BJP hijan atum ko-ansi development kedo ma langtha Amlong PS along. Nanglitum jongsi chingthurpiklo pulote anle nelitum aphan nangrapmo. Nanglitum jongsi hem chardon chikimlo ingdeng hini thom pulote nelitum aphan ta, la ting di phoban ke nelitum aphan ta development nangpino. Seta non ke nelitum APHLC ason thakthaksi nanglitum ta hithenglan alongsi hijang bomlang. La phelang hemsi dobomlang pulote kosonlo nelitum aphan nangrappo. Oh. Nangrapsi thekthelo lake. Nelitum aphan nangrap thurong pulote ha men tune BJP ladak kecheng pen kedodun atum pen nelitum ke chebohong thudutpo lake. Halatum aning nang-oilak. Apotsi nanglitum jongsi dolo pulote neli ho Nipon Timung Amlong PS along president si BJP dun paphrangji, nanglitum dun nangnelang. Lasi aphrangsi ke nanglitum hijan angbong cherapdet tha lapen development chipidet tha. Lapen ke la tovar non chekobang dam atovar. La asame neli pulo. Nanglitum jongsi ahok development to, APHLC akaprek kaprek asong do pulote nanglitum, lasi klemkledetlo pute klemkle nang to. BJP ta do ponte cherem phlak klem mon. Cherem phlak nelitum la. Black topping pe tovar dampo nelitum. BJP atum an hala black topping tovar dampo. Anpar nelitum ke la inghan nangther yo dampo. Lasi pini arni anta kepho ke a BJP pen a APHLC pen a Congress pen a ASDC pen phorapetlo dak. Amlong arat ke, Amlong PS along arat ke. Lasi development van vanve lake ilitum kadokave ta chinilo. Lasi ilitum ke chelong chainong kali, bivo phak kali. Monit penang apotsi nangpejor long nangne abangphutin ta ilitum ke chini nangji he, lahelo kenangsot ke. La-an cholo neli ke ningjeji.